لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mga urip no Allah na gib man so sumpat uditan udi ka pamagusaya saging kaiya madda at tauhid. Iman to na si itanop man mapapadalam saging kaiya ka pamagusaya tano saging kai apetero na al-kufr. Ging kaiya al-kufr na benda katon tano maan naging kaiya al-kufr. Paman lagi isu ayam anan yan na kakepir. Isu mana kakepir. Napilay tano saging kaiya screen naging kaiya video tano, naging kaiya pumagusin tano, makapantag saging kaiya kakepir. Paganero na so ta'rifian, anto na maanan yan. Ikadua na so klasin yan. Ikatlo na so petero na kufr amala, naguso kufr amaito. Nagumapapadalam saging na kufra mala sa mga klase piti klase kufra mala nagumapapadalam busang na kufra amaito so ayam anan yan na ta'rif yan sukukuman yan sa mga ibarat yan. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala na kinanglan na makala so sabot tano saging kaiya mga bandingan makapantag saging kaya mga kakepir, kapanakuto, kakepir, kapamunafik, ka mga lain niya dosa. Pinanggil Muslim, ka an masyap aging kuto paratiyan niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pinamalan tano maswatan su tauhid, urian yan na pinamalan tano mambu maswatan su supak o tauhid ka antano ka pananggilay. Anto na ipeteroon al-kufr, kakepir. Siya kuda tanong makausayan na anto na imbidaan naging kaiya kakepir, naguging kaiya kapanakuto. Kasaging kami nga ipo sa daras tanong na kaya pangadin tanong so kapanakuto. Na anto na pa may imbidaan no kakepir, kapanakuto si iku Allah. Na mga urip no Allah na so kapanakuto si iku Allah na skanya na kakepir. Pamanalangon no kapanakuto. Na kebetulan pensekalian sa kakepir. Na ugaid na si iku kena balangon no kakepir na kebetulan sa kapanakuto. Kautos midan yan. So langon siruman ang kubuah. So langon no petero na kapanakuto naskanya na kakepir. Basta anggal bak na kaging kuto kapanakuto na yang kanggal bak sa kakepir. Benutan bidan yan na kapanakuto mala na mala kakepir mambu miyanggal baka. No may to kapanakuto na kakepir mambu may to miyanggal baka. Kagi kapungadin tanu busang ya kuan. Pugusin tanu so kakepir mambu na adna ipakaliw ko agama ad mambu di ipakaliw ko agama. Kau to so manan yan. Na kana balangon no kakepir na bag kebetulan sa kapanakuto. Kaadna gal baka ikakapiro taw uginak na ba? Kanaban yan minisaku to sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid pa maging ko to kapag isuwiso si iku agama. Ang to al-istihza kapag isuwiso. Na kanabot to pamana dito kebetulan pamasa kapan ako to ugay nakakapiro to kapag ipakaliw to si iku agama Islam. Kusitan ubunan insyaallah ta'ala. Na ayan pa na kakapir saging kaya kilitan waging kaya video tano ay pamanan yan no natigyan to si isaluga na asitro wat tagtiya. Iyan ko to pamaa kasapang tudong kufr. Inugin ko to manan yan na parmir na bituan sa ini ko lang to kafir paman na si ko luga si ko manaw luga nang to pamaap sa panganyan nang to shay ngani. Uli na sinitran yan siya panganyan. Tiudungan yan na kufr. Naging to pamama na sa istilah agi kuentan ron. Di pa may bandingan ng agama Islam. Nangyayagdudul Islam. Gi kapuntos yan.
Ayaman kufr na diddul Islam, supakao Islam. Tatanto na mabubaa makna. Kaya sabutan piya-piya so makna niya. Uwi na siku katafsilian pama na ayaman kufr sa istilah syar'an kanya so adamul iman pamana so kada paratiya kada uparatiya iman sawaun kana ma'ahu takdzib lagi dua yang mana niyan na mapapadala mo naging kutwa kapakambukag ina mida so paratiya to kay sabab sang amal taon ta kapakambukag aw istikbar ginangota o di naging kutwa katakabur ka kupur aw iba di nakasangka aw i'rad o di na katalikod. Ginang pama maana al-kufr si isa syar'an siku tafsilian. Siyabut tanu benda siyabut tanu mangurip no Allah pamakin nagaging ko to maana kufr. Siyabut tanu dang utama na kufr. Siku kapantakian na bidul Islam aya kufr na susupa ka o Islam. Basta supa ka o Islam surang o Islam na kufr. Giti kapunto ka maana naging kaya bet ang tanong si. Nah ini pimanan tanong sa ging kutwa tafsilian na aya mana kufr na so kada aparatiya kada ikutaw sa paratiya lagi do aya kaya da aparatiya niyan na may pararaksi na uta kapakambukag pihambukag kay barat sa Allah uli na susugan wallah uli na Rasulullah uli na istikbar itakabur ka uli na sumiyangka ka uli na tialikudan ka so sugan swagama so Allah subhanahu wa ta'ala naginan makna kufr kafir. Ikadua, pugusin tayo naging untuk anwa'uhu. Antun apa ma ikukuman aging kaiya kukuman kelas aging kaiya kakepir. Si ko datanon ko sa sang anwa'uhu na alin tanon tinay kukuman aging kaiya kakepir. Kaya kukuman niyan ng urip no Allah nakataon tanwanan. Patut si ikum muslim akapananggilan niya naging kutuwa kakepir. So langwan mga sabab kesababan sa kekapiru tau na wajib paliugat ko muslim makapananggilan niya nuto. Ulang pa mo kesababan sa kekapiru tau mga sabab na kapananggilan nuto giti ko kuman niya. Nago sa tao ay ako kuman niya sa tao maulog sa ging kakapir amay to na so kakapir amay to na ay ako kuman niya na pamana adun pun alam be aparate si iku tao pamana mabubulit so tao muslim adas kanin makaliw si iku agama niya. Na upaman o ayamiya sugu ko tao nakakapir amala na sabnara miya kaliw si iku Islam pamana mi din wabuli na muslim diddul Islam so pa ko Islam na gi pamagusin tanong naging kaiya mal akapan kakapir agumito kakapir. Paganerum naging kaiya mal kakapir. Aduti mana iya klasinnya kakapir mala kakapir maito. Aya pagane discuss tanong naging kaiya kakapir amala. Anto naging kaiya kakapir mala. Mga urip no Allah naging kaiya kakapir amala na patut din akapananggilan na ayap taro nakakapira mala saging ayap kilitan natina huwa adamul imani billahi wa rusulihi pamanas kanyan so kada uparatiya si iku Allah nabusi iku mga sugu Allah inugi pamanin na lirong kagi adni kada uparatiya nga si iku Allah di nga paratiyan so Allah na sabdara miyulu ka ko kakapira mala o di na nga di paratiyan so mga sugu Allah na sabna miya luka ko kakapira mala kagi nga perhatian sa mga suguan na usuni taling umera na suguan na rangko man nang giyan kana langon namin taling umaw rasul ay pinubas ni so mga taling umaw rasul na di nga perhatian sa rasul usuni taling umera na kakapira na mala na aya ko kumanian mga urip no Allah na yakhruju minal millah katatan kilitan sa naging screen tan ay mga susuraton ay ako kumano ka piramala na pagkaliw kasi iko agama ay man niyan na basta masluguk ka ging ka piramala na apia di ka disimbayang apia di ka dikun na kada agi ang kutuha parati nga na pagkaliw kasi iko agama
itu pamai kakepira mala penanggilan tanwa yang mangurip nom orang yan antu na pamani kelas ya ging kaya kakepira mala anong buma kelas ya adna mga kelasin yan antu na kakepira mala anana paganero naging kaya kakepira mala na lima timana ya kinangla na kapananggilan tanwa ya paganero na kufru takdzib kakepir sa kapakam bukug kakepir akapakam bukug antu na imana giang ke kufru takdzib na giang ke kufru takdzib na skanian sukapangim benar i'tikadaya skanian sukapangim benar upusu sa kapakam bukug ku mga rasul sallallahu alaihi wasallam san sata wapakam bukug niyan so rasul nagusungani na initalingo mo mga rasul anto na initalingo mo mga rasul na swagama san sata pamanasaktan so nabitan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam san sata wapakam bukug niyan so nabi sallallahu alaihi wasallam mga rasul nagpakam bukug niyan so ngani na initalingo mo nabi sallallahu alaihi wasallam as padkuagama melagi du marayag anta aka masulan na sabnar nya kafir sa kufru takdzib kakepira kapakam bukug hagina pananggilan tano ubat ben nama pakam bukug tano di tano matarima si iku mga initali ngomong Nabi sallallahu alaihi wasallam asu na ped ko agama mana tiga kabukuganan da benarsan naginan mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala na pananggilanan uripun Allah kakakepiranan na kapakam bukug melagi dua mana nang kapakam bukug ngau dang kaparati asaging utuan ni taling mau nabi na marayag mana siang ka marayag ka turang na siang ka tiga mana diganan da benar pana pitika da benar saging ka iya da tari agalbek gitu na piru tani taling mau nabi biuk pe bukug ka udina masulan supus uka nana ipke kapir nututa duding apus uka nai matatagun basta ad nasangka naka pakepir naka pambukug naka iko mga suguan ni taling ngomong Nabi sallallahu alaihi wasallam au suma rasul ay katur Allah subhanahu wa ta'ala natung patigina wa man azlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiba aw kadzdzaba bil haqqi lamma ja'ah alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin qawtu pamana didna pamana budim na makalawan sa kapanalimbut didna na ni na palalalim darwa ka so tao apya kan bukugin suwalla tempo niyan suwalla sa kabukugan udi na apya kan bukugin su benar yung to swagama lamma jaa guni kumakatalingo mo naging kutua agama wallah subhanahu wa ta'ala alaysa fi jahannam badisu naraka jahannam ike bulusan o siranutua mga kafir badisu naraka jahannam ike bulusan siranutua mga kafir ikadua mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala malaka pa kakapir naging uta kufrul iba'i wal istikbari ma'at tasdiq kufrul iba' wal istikbar ma'at takdzib bama naging kutu kakepir sa ayabuntalian na kasangka nagukata kabur rakes apanging benar naka aging kutua suguan siang ka akan nagu pita kaburan ka pamana kakepir akasangka agu kata kabur raks apa panging benar naka uto lagid pamana katawan kadin tatarimaan naka panging benar naka benar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagu benar su ni taling umum Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ku Allah ugaid nadangka pangunut tiso Nabi daga pangunut siku kukumanian siku suguan saya tu ada nga kapangunutan na istikbaran kata kabur wa inadan kasangka wina supus ka na tatarimaan ka na madakal amang atawagi bitadian pama
paparati ni na sunabi na benar, paparati ni na su agama na pure, ugaid na dinyan penggulalan, dinyan pengunutang agiya sumasangkat na utot na kabut. Sa lagid pa mo syaitan. So iblis. Buwan ni ko sangka niyan, so kasujud si iku Adam. Isugu sangka ni susuguan wallah, agito so kasujud si iku Adam. Nah so syaitan na papangin benar ni tatarimaan yan nagu paparatiin yan benar agi yang kutu pama suguan wallah subhanahu wa ta'ala pun ko Allah suguan order. Nah sagiang kutu ay manan yan kia ongkir yan, kia tekaburian, kia sangka yan sagiang kutu suguan namanya kafir agi yang kutu syaitan. Nah kakepir tu raks pangin benar nak agi yang kutu siang ka akap tekaburan ka. Nah gina suka kepiru syaitan. Ikatalo mang urip nu Allah kakepir amala basta masugu kayu urip nu Allah nam ya kali usi ku agaman yan. Mimbolo ya kafir at tulabu sa kafir naging uta kufru syak. Kufur asyak kakepir akasengka. Kakepir akasengka. Ayamana uto nagyuto pamasu dingka kap pangin benar. Maalang-alang aging uta pangin benar ka o ino mga day benar so Rasul sallallahu alaihi wasallam agu ino mga day benar so ni talingoman yan. Pamana mapapadalam ka sa aging uto ka sengka uto ka pamana paparatian ka sa Rasul di nga para pemuka genuwi na sesangka ka sa aging uta sugunya. Sesangka kaon. Kenapa nga pakakakap? Kenapa nga uungkira so nabi? Kenapa nga uungkira so ni talingumanin agama? Ugay na sesangka unso atayin ka. Sesangka unso atayin ka. Na nagina ni Pedro na kufru syak. Sesangka ka. Kada tago nga sa angan na bubud na di benar. Bubud na kuan. Bubud na kenapa ini benar kuan? Agama. Ugay na. Gitu sesangka ka. Nah, ginan kufru syak kakepir kasengka. Kenapa ka titu, kenapa khalis supus ka banga pangimna surasul lagu sunni tali ngomanian. Nah, sesangka soya manan yan na sesangka ging kutua pusuka sa kadudu angka siku subuno Nabi sallallahu alaihi wasallam perhatian siku Allah subhanahu wa ta'ala. Mangorip nu Allah na ikapat kakepir nagiang kutua kufrul i'rad kakepir katalikud gisu kasapulu nawakidul islamo nyaluitan si umyo na mga video tan pemaka batal ko kamu muslim yutan hagis kan kufrul i'rad kakepir katalikud al i'rad al kulli 'an ad-din moto katalikud nga si ikwaga masa kalang-ulang niyan. Di nga pumakinagan, di nga paganadan, di nga penggalbakan. Pamana? Tigi sutik tanu ati khatamallahu ala qulubihim. Pamana? Tutupan din wallahi ang kutua pangapusuiran. Mga pamakinagan nilan. Di ran pumakinagan. So, amana nandoon ko agama. Tili ko din na taratop sa agama. Gi kufrul i'rab. Tili ko din nilan. So, nganin na nitaling mo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang ito sa agama. والذين كفروا عما أنذروا معرضون قطر والله سبحانه وتعالى فسرانوتو mga kafir mika kafir ama sunganin pemaki iketiran kiran na tatali kudaniran gitu pama nganin apa ke iketiran kiran na tatali kudaniran sa i'rad al-kulli 'an ad-din katalikod sa kalang-ulangon talikod kalang-ulangon yan. Kufrul i'rad. Ikalima mangurip nu Allah kakepir gingot kufrun nifaq. Kakepir kap munafik. Nagi suka kafir kap munafik. Nagi tus pamana kakepir kap munafik nagi ngutus suka papayagan kumanga tau paparatian ka Allah ugi nasiku kasulnian siku sikri turun na kekapir supusuka. Gi kufrun nifaq. So nifaq na papayagan ka muslim ka, wi nasa sekreto na kafir ka. Nagi suka kepiro mga kuan, mga munafik. Ay ni pentagon Nabi sallallahu alaihi wasallam nagu sa mga munafik at tundukiran. Ayo to zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun.
siran na tibu gitu mana tibu Allah na mata na siran na miratia siran urian yan na ngutaya paratia ng pamana ni lapia tiran so paratia piagan so paratia urian yan na mi kepir siran sebab sang uta mata tahu ko puso en ang uta nifaq ka kepira masulan fatubi ala qulubihim na tiutupan wallah sa mga puso iran sa diran kesabutan sa agama itu sa mga munafik atitu mga munafik atitu ay manan yan na papayag nila paparatian nila sa Allah ugain na kekapir siram sa sekreto na tiutupan wallah sa mga puso iran sa diran kesabutan sa agama gina ni mapunto kausenta no saging kaya kakapir amala patut din ko muslim akapananggilan niya na ika pat pagusenta ng al-kufrul asgar kaduka klasyo kakapir ng amaytu akakapir ay mabumana ni natin na kullu ma'siyatin warada tasniyatuha fil kitabi aw sunnah kufran wa lam tasil ila haddil kufril akbar yung uto pa maalangon ukam beradusa langon ukam beradusa miya warad suingaran yan si iko kitab au si iko hadith bituan Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kakapir ugay na dami sampai si iko amanan yan na kakapir mala kakapir mala na anto na ibaratian nalutar pamang utua di nga di kasinta si iko amanan yan uto di nga di kasinta iko muslim uto kabunuan ka ko muslim na kakapiranan mala dosa na mga ibaratian na mi alu sa hadith uto qitaluhu kufur utakabuno ko muslim na kakapir ni alus ngaran na kakapir wina siyo mapud ko may kakapir yung na kakapir may to mga ibn Allah na di nakilusi ko agama wina sutaw panggalbak niya nanan din matubat ko Allah na kapapatutan sa pagita dito so siksa si ko neraka jahannam na di mo tetap na ikadua na antun ikukuman naging kay kakapir may ito na yung bukukuman yan na yung tamialitan o pud kung yung makalala dosa di pa kalyo siya sutaw si ikugama mga padaibaratan yan naging uta kufru ni'mah kaung kira si ikulimo ikadua na uta kitalul muslim di akhil muslim kabun o muslim si kupagarin na muslim telo ibaratian yan nalunya siya na niyahatu ala almayt ang uto kan didiego didiego sa ikumiatay tadi ka panalo sa di mga pipya ila na miatay napadsang yung kan didiego sa ikumiatay apituro mga ulama naging uto kan dilimakan yung nakan dilimakan ila na miatay na iniitungan na ng mga ulama sa niyaha naging atig na niyaha na kakapir po na may ito ganyan na yan kalala na dosa na niyaha pali po kakapira may ito na si masul po si kubidah nagiya mga ibarat na naging kaya kakapira may ito amya kalala dosa na patutudin ko muslim akapinanggilain niya saya mga urip no Allah na pagpusuntan sa ging video tano naging ito pa hakikatul kufr naging ito pa aging kaya kakapir na good na si kulang wan unganin apaka batal ko paratiya melagi du ay apaka melagi du gelebek kata panarima antaka katru antaka gelebek na kednun gitu kednan saging kaiya kakepir malang lu paka batal ko paratiya melagi du paka batalun na i'tikad kapangin benar galbo ko puso udina katero galbo ko dila udina galbo ko lang anggota na upama kagiyong ko to mi aluitan no i'tikad kaul amal na ayama barubaian ayama batalian manggalbukan ang uta ya batalian ang uta aslul iman uta paman ang uta pak asal uparatian gitu kakulu guto ko kufrul akbar na upman o kanabaso aslul iman taso kamalul iman alwajib imiya sugukian na yutip teruna kufrun asgar ma'arif no Allah mata subandingan saging kaiya pagusin tano na benda kaya sabutan tano aging kaiya mapunto kausen tano saging kaiya teruna kakapir
kakapiri insyaallah taala na itundug tanurun aging kutu apa mana lagi pama aging kutu mari tanubu aging kutu bendingan tanus aging kutu takfir aging kutu pama kapir as ikuta isenya mala fitna apkain saging kaiya sabad ko sabagi sa ikuan na mga sabutin agus iku da mga sabutin aging kutu amana na may tutubo na pia kakapiriran sutaw may tutubo na tira na kapir ka na insyaallah taala na pamagusitan ubunan ang masala sa iku at takfir maulad man buo bendingan sa pagandudunguro kano so maanaw sala makapipia ginawa kalilintad panglingkuk wallah subhanahu wa ta'ala mambag inyo na adnap sebutin tano saging kaya mga ito bendingan tano sa iku agamat tano agama Islam makapantag saging akida at tauhid. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.